Nabitta, "La taqsabu ardon walau shibron. Fa innahu yu'allaquna sab'ina aradin yaumal qiyamah." Dendeq de bait secara rampas tanaq dengan dagangnya sejengkal. Kena lemaq leq jolo kiamat, wajib nelembar ia pituq rampine ino. Ini masalah anu, Ustaz, kan misalnya kalau ada bekas luka terus di anggota wudu niki dibalut. Misalkan rumah sakit membalutnya, gimana caranya untuk kalau kita wudu kan sementara dari pihak rumah sakit jangan sampai kena air dulu. Iya, kena air. Ya, itu yang pertama sekalian, Ustaz. Yang kedua ini masalah mencuci pakaian di bak, mungkin perlu bisa tekankan, karena sering kita pada saat cuci pakaian kita campur pakaian yang terkena najis dengan, terus pas basuhannya ini kan biasanya kita hanya kecak-kecak tau bengan. Kecak, maraq bengan deh si anu. Ya, terima kasih. Tentang luka yang dibalut, ada dua bentuknya. Pertama, dibersihkan lukanya dulu, suci sudah. Terus dibalut, itu tinggal diusap di atasnya. Di bawah, daun pembalut itu diusap air. Ya. Jelas niki? Kalau sudah dibersihkan dulu, baru dibalut. Tapi ada yang langsung dibalut tanpa dicuci. Itu dia harus tayamum. Ya. Tayamum. Bagaimana kalau tayamum di yang dibalut itu di anggota tayamum? Di atasnya tempatnya, di atas pembalut itu kita usap pakai debu niki. Itu ya. Yang ulangi. Kalau luka itu sebelum dibalut dicuci dulu bersih, bisa di atas pembalut kita basuh. Jelas ke? Tapi enggak dicuci, malah darahnya langsung dibalut. Ya. Gitu. Atau dicuci tapi pakai air yang bukan air mutlak, ya. Pakai spiritus misalnya. Alkohol, ya. Nah, itu harus diganti dengan tayamum. Cara bertayamum boleh di depan, boleh di belakang. Bebas. Ya. Selesai wudhu dulu baru tayamum. Mentayamumkan yang tidak boleh dibasuh. Ya. Boleh di depan, boleh di belakang. Mana yang belum enak silahkan. Oke. Yang kedua, jadi sama dengan daging tadi. Ndak ada bedanya kereng bareng empaq ini. Kalau satu kali satu tetap najis. Itu dipakai sholat, sholatnya tidak sah karena menggunakan pakaian yang, sementara syarat sholat itu harus suci tiga tempat. Pakaian suci, tempat sholatnya suci, badannya suci. Lebih-lebih kain yang dicuci tadi sudah najis, berkeringat lagi. Nah, badannya ikut najis karena sudah kena air kan. Basah ketemu kering melekat. Melekat tidak? Melekat. Berarti kainnya yang kering dipakai sholat sementara badannya sedang berkeringat, melekat atau tidak? Melekat. Jadi dua najis yang sudah. Badannya najis, kerengnya najis. Yang paling banyak keliru dilakukan tentang celana dalam. Kadang-kadang dengan sembahyang sediqne ye celana dalamnya, todokne mudin lawang. Kena dianggap najis, makanya tidak berani dibawa sholat. Tapi dia wudhu dulu. Nah, ini bahasanya, bahayanya. Kalau pelungguh wudhu dulu, terus dia sediq celana ini. Kan imante basah tuh guru. Basah. Itu yang memegang celananya. Najis nah ini. Najis. Nanti lewat mana celananya keluar? Lewat betis atau lewat mana? Betis. Tadi betisnya masih basah. Melekat enggak? Melekat. Berarti dia sholat membawa najis. Paham belum ini? Harus tesediq celanante bejulu. Baru terus ngumbe. Terus wudu. Baru. Nah. Kalau sekedar kotor, kanggo tajuk sembahyang celananya. Ida nulung lawang, sampet lawang dengan ngerembengin celananya. Mendingan halus yang. Ya. Kecuali Najis, ya. Najis dia memang harus dibuka. Kalau kotor dia boleh. Bekas debu, bekas getaq, dia kumbe-kumbe. Ya. Pelungguh ndeqman mandi, begetaq-getaq, bercet. Silaq bae. Yang penting di anggota wudu itu ndak ada cet. Di awak jeluit cet ni. Ya, cet najis apa suci? Cet. Suci getah. Getah maku, suci apa najis? Suci kan, getah-getah. Ya, cuma dia bau rusuk, betembekan, begetaq, ya temen begetaq lah temen diri temen. Ya. Itu sama dengan tadi, perlu hati-hati nggih. Laguq jarang dengan ndeq naraq dengan nine aja nyediq celana nah. Setelah wudu dengan mama doang nih. Ya. Oh, nine mama. Ya. Kalian paham belum nggih? Perlu hati-hati, kasihan juga. Gara-gara ndeq tuah ngaji, nganggep te celana najis, laguq tegem te ye terus lewat nain te siq basah. Sementara rumus najis kalau bertemu basah sama dengan najis juga. Padahal anjing niki. Kalau anjing yang kering, pelungguh juga kering, kendes nain te ngeno, melekat atau ndak? Ndak, ndak apa-apa. Ini ngumbe-ngumbe silaq. Ite kering laguq basong no, wah na gerusuk leq pade juga, leq mbe juga gerusuk. Iya. Si basah bulu ni. Iya ngendes ite. Melekat atau ndak? Melekat. Ini, Pak. Nggih. Apalagi iya basah, ite basah. Semakin kuat melekat. Kira-kira. Nggih. Sila. Sekali, Ustaz. Misal dulu kan biasa kalau nyuci jok apa mesin, penuh kadang-kadang campur tu doang. Dan mungkin lah bisa ke bersih juga pun tangan. Pung udah sapuan, apa kiloan? Kiloan. Oke. Kira-kira berapa ini? Nah, pada mana tu? Tetap nak najis. Mungkin, mungkin sekali. Berarti solusinya pelungguh yang punya pakaian. Imbe siq kena peneq, besoq jamaq juluq nak suci leman bale. Juluq campur siq kotor-kotor biasa. Mun dengan inu jadi nakal. Ya, malah ndak pernah saya dengar dia bertanya. Mbe celana najis, mbe celana bersih. Wah, ngono kira-kira. Coba timbang doang. Itulah kegengsian manusia, tiang. Dengan tesuruh tukang popok, dengan semel tukang popok. Mun laundry ini. Apa bedanya? Ya. Iya. Kepadaan terserah lah kan. Iya. Padahal tesuruh jaga lawang dia milih. Tesuruh jadi security milih. Apa bedanya? Iya. Pada kan? Iya. Artinya manusia lah nak keren bae bahasanya sendiri milih. Bahasa muda mati nu milih. Jaga lawang, dia semua jaga lawang aja. Mau security aja milih. Padahal, padahal. Itulah manusia. Pada tesuruh tukang pongkaq dia milih kadang-kadang. Laguq tesuruh jadi kuliner, jadi tetap boga aja milih. Padahal pada ini kan. Ini kan anggota yang, ya. Pelungguh jadi solusinya nanti. Harus ada pada ibu ke tuan balik. Jadi parengang simpinin barang sindeq no. Besoq juluq leman ti. Ru. Belejo ongkos. Pendek wai, pendek. Iya. Ya, tiang mesen, sudah aja tiang mesen. Kopiah pelungguh sama jilbab. Jilbab ibu, jilbab adik-adik, ya. Ini dicampur ya barang sini. Seken, Pak. Seken otak aja. Ini campur. Jelap tau apa dia? Jelap tau apa mun campur kopiah, campur popok barang celana dalam, celana luar, kadang-kadang dalam rok tau kopiah ni. Weh. Ndeq sena haram ya, cuma dari segi akhlak. Ya. Jadi otak terjelap nah lupa dia. Ya, tu saya di zaman ini jelap dengan lupa pelajar ini. Nengke minaq dah anu bale belanti. Ya. Ah, bija dah ngapalang Quran leq bawaq, laguq itu ada berjemur leq atas. Sia-sia. Selapuq jemurne celana dalem, celana luar, macem leq bawaq. Setengah palang leq bawaq. Eh, lupaq doang. Sekedar temina apa ni? Tali jemuran. Tao tali jemur ni. Ini kedeang dah. Ini tiang dua. Dia tu sugul taman. Lupaq itu ni. Ya. Ia nyebabang dengan lupaq. Hafalan tali 5, silang 10. Harus tepirik ya ning te. Paham belum ke? Araq menung kan jamaah kan? Kasihan adik-adik. Nggih. Kecuali tang baca salawat telu kali, itu pun sudah mun teinget ya. Berat. Ya. Kasihan adik-adik tiang itu. Apa kawil baru, apa kawil? Nah, iya, dengan kawil dunia akhirat mungkin ya kan beliau. Dua jari. Insya Allah kasihan. Kami yang ajari guru ini. Engkau ngajar dia hafal, hafal ustaz ni nah. Cuma sulit telang malik. Ternyata ya lebat bonto jemuran leq bale. Lungguh be motor ya ke. Puterang diri-diri wah. Lelah Pak Kadus. Ya. Kenapa nggih? Ya kasihan ya Allah. Apa ketanang sila? Nggih, sila. Ayo dulu. Terus dengan si beton keramik kubur, sedangkan kubur umum belum dihukum. Iya, terima kasih. Kubur ada dua, kubur umum dan kubur khusus. Kubur khusus ini namanya kubur keluarga kan. Ini aja terkumbik-kumbik iya darah dengan si sili. Boleh di tembok itu. Kalau kubur umum, memang statusnya wakaf amal ini aja. Dia tekanggo nembok. Engke mun tetembok iya, laun penuh, terus bongkarne dengan kubur keluarga ente no, tersinggung kita kan? Ini ndeq kanggo. Kecuali tersetuju, anu tembok, do pas cuma, nah, ndaraq tao dengan dia terbongkar, dia kumbi-kumbi, dia kumbi-kumbi. Tapi sulit, nggih. Mun tao nembok aja, wah. Oh, keramik mah, tak apa lagi, ini kanggo dia. Iya. Mun kanti keramikin ja permanen, dia kanggo bongkar. Nggak boleh. Kubur umum itu namanya saja umum. Ya. Nah, lihat. Ya. Ya. Iya, dan kanggo. Sekalipun keluarga antar buntono, sai-sai namanya kanggo. Iya, kena namanya kubur umum, namanya sai-sai. Cuma itu kan adat kadun te, kumpul keluarga ente kan. Cuma masa itu ndak ada masalah, boleh kumpul keluarga aja. Cuma ndak boleh di tembok dan dikeramikin. Oke? Ya, jadi harus te bareng-bareng musyawarah ini aja. Sehingga paham baturnya selalu dengan paham cuma teduh ya paham ini. Iya, papah darah dengan nembok. Terus kita sebel balik. Iya, jadi sila kalian. Kalau umum ndak boleh memang di tembok. Mun kubur mesa-mesa, sila ada jamaah biasa, tembok maraq Wali Songo ndaraq nyilang. Cor bae sih. Ka coba deh kita nengka Batu Beleq, Pungkang, Kalijaga. Ini kan di tembok dibeton dari dalam. Itu ulaq ngerambah ini aja, itu ulaq. Karing sedi kudungna temang manusiana. Sai-sai wah, angka denara dengan keluargana kumpul tono. Pokokna sai mati, jawab berikutna. Keluarga mati berikutna. Pokokna sai-sai wah. Angka denara aran keluarga khusus aja. Iya. Antar bagus ini kan. Ronjo. Iya. Lagu araq ngakalena coba ya Allah. Kubur si Rubin masih kan tempel nah ini kan. Tempelan ini dibuka. Nah, tempelan ini memang. Tolokna si buruk dengan si buruk mati no. Beliau buka. Ya, kan pada doa ruana kena seminggu aja kan. Wah, Pada guru doang. Bongkar nanya. Ternyata lah si tukang tempel ke ngorayang. Maraq dengan si nempel toilet ini. Wanita dan pria kan gambarnya tuh no, wanita ini. Tempellah gambar pria no leq dengan nina ini. Betul tuh batur bedorong-dorong. Ternyata dengan nina leq dalem. Nah, itulah manusia harusnya dengan duit. Duit tingkah laku. Ini kanggo tiang nggih. Itu saling musyawarah kan itu. Ya, jadi yang batur separuh tentu jaq selapuq tangan keluarga ente kan. Ya, laguq teinget ino kubur apa? Kubur. Lenggih sila. Sudah berhenti 2 hari itu kan, nggak ada keluar. Dia mandi besar, langsung dia sholat. Tiba-tiba malam hari ke-11-nya mungkin ada darah, sholatnya itu sah selama 2 hari atau 3 hari itu. Nggih, ya sah itu. Ya. Ya. Cuma dia ngitung bahasa umumnya. Maraq puasa itu yang sudah berhenti puasa 3 jelo malik subuh, ya. Sah saat itu, tapi gugur semua hitungannya. Wajib nang kada puasa. Nggih. Ya, terus perluna dengan nina nuang kebiasaan deh. Paling kuat jaq nuang warna haid. Ya. Kalah kebiasaan dengan warna. Misalnya sudah biasa pelungguh 6 hari, 7 hari. Tapi tiba-tiba pelungguh menguasai warna. Ya, warna haid pira rubin? Pira warna haid? Ada lima. Pertama hitam, kedua merah, ketiga oranye, keempat kuning, kelima coklat keru ini. Ya. Pelungguh biasanya 7 hari, tiba-tiba keluar hitam, cuma 2 hari, berhenti, be merah. Ya wah, haid pelungguh si 2 jelo si bedang ini doang. Mandi wah dekat masugul. Ini ya. No kira-kira, nggih. Mun dah paham warna ke lagu. Pelungguh yang harus dia bebadak no. Saya buta warna ibu tu sidang ketua ninang. Dengan kapas kaduna ngetes dengan. Ano, warna apa nih, Pak? Hijau juga dia kan. Dengan mama si jari imam ini harus paham duluan. Ya, karena kita gin ngajar repen balik. Dah. Ya, terus mun kita tahu jari repen balik, wajib tersuruh seninata belajar. Lalu ngaji bila perlu diperipat, gitu kan? Ketangnya guru privat. Ya, kira-kira sekalian, ya. Karena muna gawe dosa seninata, dosana tulak untuk kita semama. Kita nanggung ya. Kecuali sudah kita suruh dia milih, dia betul lah, betul biasa. Itu juga perempuan. Ya. Karena suami surganya di mana kira-kira? Beta surga dengan mama. Ya, dengan toaqna. Nengke semama dah milih lalu betanjak ojok dengan toaqna. Terus dia dah biang ya lalu betanjak, berarti dembalaq ia tama ngumbe ini. Dembalaq ia tama surga semama. Milih pelungguh tebalaq tama surga. Milih ke pelungguh? Milih. Ini milih tepak ya ngono. Oh. Mai angen de dengan nina, dia bilang semama tama surga. Karena surganya di orang tuanya. Bila perlu pelungguh yang usul. Te jok balen wayah te aku nanjak ini, kan? Ya, itu paling bagus itu. Karena istri surganya di suami, suami surganya di orang tuanya. Di dembeang ya lalu minta surgana kan luar biasa. Ya. Tentu aja rata-rata dengan mama kalah ya. Engke profesor semama itu ceket ya. Lagu julun sedina si ngomen ya telang profesor na momor doang. Profesor doktor. Telang mah ceket nih ini. Beloon itu. Iya. Nah, luar biasa. Paling bagus coba kita saling Kita saling apa, saling tolong lah. Ya. Kira begitu. Mana Pak? Ini murid saya, bro. Sila. Oke. Niki beliau. Oh, ibu dulu. Rukun wudu yang ketiga, biasa, anu, namanya, basuh tangan sampai siku, biasa kita kalau di ledang itu, basuh siku sampai tangan. Nggih. Di tafsirnya mengatakan ila bimakna ma'a. Membasuh tangan bersama siku, bukan sampai siku. Berarti nemilu siku, nemilu jadi. Nemilu bukan ndak ikut siku. Sebenarnya kalimat ila itu kan sampai, berarti ndak ikut. Saya makan daging, saya makan ikan sampai kepalanya. Berarti milu otakne atau ndeq? Ndeq. Kita kaitkan otakne dengan sampai otakne. Saya makan ikan sampai kepalanya. Berarti kepalanya ndak ikut. Tapi kalau bab wudu, ya, ghaslul yadain ilal mirfaqain. Membasuh tangan sampai dua siku. Sampai itu bimakna ma'a, bersama dua siku. Nanti beda. Ya. Berarti harus nemilu basaq siku. Bila perlu sampai tiang. Ada bab takjil namanya di wudu itu. Takjil artinya memperbanyak cahaya. Ini pelit lalo aiq lueq meno tanah wudu meno. Meno doang gede-gede. Pelit. Basuh sampai T. Oh, ya bekat. Lain bab nah. Mun bekat ya batas. Sona sampai-sampai syarat. Nah, milu rukun. Nggih. Ngono Ibu nggih. Jadi bersama dua siku. Cuma belum hati-hati. Di siku ini ada lekoknya niki, lekok di belakang niki. Iya terus kudu tagosok iya. Anu. Mudah-mudahan ngene-ngene aja emah. Oh, bahaya. Iya, dia nagin kena wah ini. Ya terus duit dengan tersiksa dalam kubur gara-gara wuduknya ndeqman sempurna. Terutama leq nampak nain, leq nain tadi. Lekok-lekok niki bahaya. Ya terus perlu begosok kah bahasa kasar. Namun tegosok ya kan selapuqne sentul teh kan. Insya Allah. Mana Bunda? Sila, nunggu. Anu, dengan si wah jual tanah, laguq ungkit itu malik. Iya. Apa nih? Terus kena, kena. Anak ngidip, menu para saksi, menu laguq saksi tie pas ie ungkit ndeqne mele. Saksi mati, sedangkan tanah ni tanah anak yatim. Si ipin tanah ni muni, ndeq derite. Nah, ini. Terima kasih. Mun cara dengan lain, ndeq naraq besurat. Sengaq malik nane kuat. Mun dengan aoq lebih leq wajib dengan lain. Kekuatan kepercayaan. Terus jualne, apalagi naraq saksi. Andai kata ndeq naraq saksi, andai kata, maksudnya andai kata. Ya. Wah, sekian tahun, wah, naman ndaraq nuntut. Ya, karena memang kejual taoqne siq dengan. Ya. Ya, apalagi anak yatim. Diri anak yatim doang. Laguq anak yatim lokaq apa anak yatim beciq ni? Nggih, paham tiang, nggih. Jadi, mun masalah menang, ai jaq beriang bukti so menang. Tapi masalah kebenaran, benar tetap benar. Bukan bukti itu yang menjadi kebenaran. Ya. Harus baru ada saksi laguq ndaraq surat. Tetap soalnya sah kejualne dengan, ya. Nggih, cok, wajar kan niki, cok. Dengan sembeli memang dia bani lamun ada surat. Nah, tapi sudah banyak saksi yang mengatakan sekian tahun kah. Laguq dengan no iya wah kejual ini. Wan tau tendah. Nggih. Laguq aran dengan meta-meta lentiang sekedi. Ya. Ino si beratnya tiang. Apa bahasa Nabi enta? La taqsabu ardon walau shibron. Fa innahu yu'allakuna sab'ina aradin yaumal qiyamah. Dendeq de bait secara rampas tanah dengan dagangnya sejengkal. Kena lemaq leq jelo kiamat, wajib ne lembar dia pituq rampine ino. Wajib ne lembarang dengan ipin tanah ni laun. Si pituq rampi. Satu rampi bumi itu perjalanan 500 tahun. Si tebel tanah ini. Pun ada tebel dua dam apa. Ini pesan Nabi. Nggih. Ya, terus tak perlu saling maapang mun ta nyikut tanah. Nyikut tanah ini sulit nepas. Araq doang lebihna sedim dua dim. Araq doang kurangna sesenti 2 senti. Ya langan ta saling reda, reda ya. Karena tanah ini dia selapuqna merapat. Araq jajaran genjang kadang-kadang. Araq maraq ketupat, araq segitiga, araq segi balu bangket. Ya, kurang-kurang ceket ta. Ya, pelih doang ta kurang-kurang tiang. Laguq ya langan ta dulu saling redayang kurang lebihnya sekediq. Agar ndeq ta pada mikul tanah. Ya. Terutama dengan si pen bangket leq bawaq. Araq bangket dengan leq atas, pepah nang garung, jadi erbu, lalu sesenti, daris. Bilang tahun ada daris. Sesenti 2 senti. Rela juga di sini. Laguq mun araq idai pena aja berdek kumbi-kumbi. Laguq mun nyata lalu kita dengan wah pedas warna nyedi dengan. Ya. Kita si leq bawaq memang perlu laguq maaf. Sang kelebihan awis kulai apa masa ya, berat. Memang nengka aja menang ruana dengan. Laguq tidak pernah orang yang menzolimi orang lain akan bahagia hidup. Wajib na menderita. Ndeqne tahun ini tahun mudi, wajib niki. Ya. Ruana doang menang laguq sangsara kaya aja. Karena itengaken hak dan nengka dunia wah sangsara, di akhirat tukang pungguq berembe. Nah. Araq sejengkal doang sampai bawaq pituq rampi, wah pira dam ini. Kalau lagi selayaran baik. Nggih, begitu tiang nggih. Tetap ndak boleh. Ya perlu ente ngaji tiang. Ya, terutama endah dengan nina, duit dengan nina teduq memang nina tahu hakna aja endah. Pegatna aja leq semamaqna. Laguq masih edahna talak saiq, talak dua ini. Megat ya, mati semamaqna ini. Tetap nama warisan seninaqna ini. Tetap. Karena masih hukumnya istrinya. Sekalipun dia sudah cerai. Laguq cerai si kanggo rujuk. Talak pira ini? Talak sekeq, barang talak dua. Sai-sai mati, wah tetap menjadi pewaris. Apakah istrinya yang mati yang sudah cerai? Dapat suaminya. Atau suaminya yang meninggal? Dapat. Mun bahasa Aceh, bebaluna, kan bahasa kasar. Karena masih hukumnya menjadi istrinya. Angkaq pelungguh mun kira-kira ngono, da peta hak da ino. Laun-laun nanyet dengan si mati ino. Ya kan dengan mati dalam meta kan pangkesan itu. Laun nah selesai antara dengan. Nah, oke. Terus pelungguh jari pemegang mangku tu jari telokaq na si mati ino harus dah terbuka. Ya, kalau pelungguh yang nahan, pelungguh yang pikul nanti. Siapa yang menghalangi, dialah yang akan pikul. Ya. Termasuk inaq, jarang biang inana dengan mati no. Ya, tetap ibu dapat. Tadi istri dua dapatnya, salah satu dipilih ini. Istri itu. Mun ndeq naraq anak maunya, dia dapat seperempat. Mun ndeq naraq anak. Mun araq anak mauq. Pokokne araq anak, pire-pire lueq anakne, pokokne araq anak. Dapat seperdelapan istri. Seperempat atau seperdelapan. Paham belum niki? Kalau ndak ada anak, dapat seperempat. Kalau ada anak, dapat seperdelapan. Jadi ino dipilih. Kecuali yang merariq ino leleq nol. Kalau mama ndeq najuk papa, pada nol. Laguq bagus perkawinanne, murah rezekine. Mauq ie selapuqne kah? Bareng-bareng bale bina bareng, bangket beline bareng, toko beli bareng. Ya. Mati semamane. Pertama yang diselesaikan bagi dua. Kena bareng 5 meter. Bagi dua. Mun te jumlahang selapuqne pire juta, kira-kira julu 1 juta misal. Ya. Berarti almarhum yang meninggal dapat 50, istrinya yang tinggal mati dapat 50. Ini namanya harta gono, bukan warisan masih, belum. Ya. Nah. Nanti dapat lagi istrinya dari warisan. Dari kepeng si 50 juta ini. Itu pun kalau ndak ada hutangnya. Ya. Ndak ada utang, saur utang dulu. Kalau ada wasiat, saur wasiat dulu. Misalnya waktu dia sakit, anak saiqne doang nunggu ie leq rumah sakit ya. Ayo asiq yang panggilne keluargane seninaqne. Ni ie doang nunggu ku laeq, cuma mun ku mate biangne limaran atau 5 juta, terserah. Setuju keluarga, meninggal, maka wajib 5 juta itu dikasih atas nama wasiat. Jelas nggih? Ya. Setelah biaya matine, otangne, bareng wasiatne, baru sisanya adalah warisan. Mauq malik seninaqne. Lamun ndaraq anak pire mauqne senine, Bro? Perempat. Lamun araq anak? Perlapan. Kata balik ya malik. Seninaqne mati. Dua juga dapatnya suami, dipilih salah satu. Kalau tidak ada anak, suami dapat setengah. Setengah dari harta istrinya. Kalau ada anak, seperempat dapat suami. Enggak, nah ini. Ada dua. Dengan asiq kita dengan ini kan. Ya. Ngembiang-ngembiang. Semeton si mama mauq paran-paran selayara. Dia semeton si nine ngembiang-ngembiang nah 10 juta. Awakne doang ya. Iya. Andai kata na badanne sekane maq udah, dia nak milih tapi yang 10 juta dia. Selayara, semudah-mudah bangka 10 juta kan masih lueq. Nggih? Ya. Harus dipetah hak dah. Mun wah dipetah hak dah nene biang ida, salah dia. Mun bangket lembar, bangket. Nggih? Semuanya dibagi, rumah dibagi dua. Laguq mun dah bebase, oh bale leq kulaq bait ie, araq anakku, bagine bale. Toko bagine anak. Kepeng doang ku bait. Terserah. Yang penting sudah jelas, kan? Kira-kira ngono, nggih. Ya, sila Bu Sudi. Ustaz, apakah boleh kita ngambil sesuatu yang telah kita berikan? Misalkan contohnya ada seseorang yang memberikan tanahnya, tapi setelah dia memberikan mau mengambil lagi, sedangkan yang telah menerimanya tidak ikhlas. Gimana itu, Bos? Oke, terima kasih. Ya. Dan kanggo dengan lain duene kecuali orang tua, nggih. Itu satu. Ya. Kedua, pewakaf boleh narik kembali. Wakafangna wakaf ino laguq nganggur-nganggur tau-tau na main bola dengan minta pahala apa mau main bola ini. Ditarik kembali wakaf itu boleh. Karena wakafnya tidak dimanfaatkan sebagaimana mestinya. Kanggo nggih. Kedua orang tua. Oh, masih lain ja. Kan datang pembuangkan. Nggih. Nggih. Jadi mun dengan toaq kanggo na bait ya malik. Ya. Nah, kalau ke orang lain juga boleh, ke anak niki, ke anak. Nggih. Ya, ke anak. Nah, mun dengan lain jadi kanggo pada hukumna maraq te ngelorang utaq te kembali. Ya. Jadi pemberian yang sudah diberikan orang lain, lalu dia tarik kembali, sama hukumnya memakan muntahnya sendiri. Kanggo ngaken utaq lagi. Hah? Kanggo ke? Ndeq kan? Ndeq kan? Udah boleh kembali. Karena sudah menjadi milik orang lain. Cuma kadang-kadang anak salah paham. Deqman mati wayah no bagian itu. Tagawe. Deqman dibagi untuk dimiliki. Kadang-kadang, ya. Sengaq wah toaq wayah no, mbak. Si paling duit ke keras selalu, wah bagian itu no, mana doa. Padahal hanya untuk dikerjakan, belum dimiliki. Yang perlu perjelas, muna masih dengan hidup berbeng, itu bukan harta warisan. Apakah itu hibah atau hadiah? Kapan warisan itu bernama warisan? Kalau ada yang meninggal. Baru berbahasa wari. Ndaraq mati jaq ndeq naraq warisan. Nggih. Itu, Bu, nggih. Ndeq kanggo tiang, nggih. Berembe lamun suami istri kira-kira? Nembeang senina bait malik kira-kira. Oh. Kalau mas kawin tetap tidak boleh, nggih. Kena hak istri. Lalu melihat misalnya, Ustaz, misal jual barang-barang kaken malik gitu. Oh, baja milih ya kan. Nah. Ini barang kaken dia jual, misal. Nah. Misal. Kanggo. Oh, araq lawan kanggo. Iya. Malah dengan nina kanggo ndeq nebeang semamane gaulin diriqne. Mun ndeq nebeang yang mas kawin. Boleh. Kanggo hakne dengan. Andai kata setengah beang daya, setengah masih nebeang jangan. Nah. Iya, terus nemparan mas kawin itu rezeki yang paling halal. Ya, pemberian yang paling bersih adalah mas kawin. Mun ia nakadu berusaha dengan ini, santer sini jelap berkembang. Mas kawin itu. Iya. Uangnya dipakai berusaha, mukenahnya dipakai berdoa, kan mantap ini. Ya. Jadi dunia dan akhir. Ya. Tapi kalau dia kembalikan, bah, milih nah. Yang contoh, araq dengan mama, mas kawin senin anak harusnya 30 juta. Semama ndeq mampu payu nyinggaq. Nyinggaq 30 juta. Kelem pertama ino, ndeq milih bergaul, dia nangis dong semama ini. Nangis. Kembeq daging, tedoq nangis. Suwi-suwi muni. Ya. Berembe entanku bahagia. Kepeng mas kawin ini 30 nu singgaq nasi wayah. Nah keluar doang ndeq naraq. Ya, terus ku nangis ini. Walau senin aja leman moneq, nah milih, Bang. Ya, lagu dia milih. Dia milih. Oh, mun ini jadi masalah aja. Engka ketulakan ni. Engka malam bahagia gara-gara mas kawin. Nah, biang wayah nu malik kena. Tulakan 30 juta. Laguq milih senina ketimbang dia bahagia menurut dia. Bekanggo mun dia pin milih ya kan? Kanggo ke? Ndak ada masalah. Ya. Apalagi kita bareng-bareng ngelor ya malik. Milih seni. Sekarang lebih cumi ada, Ustaz. Bagus kan? Padahal anak yatim ini, ya, pelungguh gawe bangket. Nah, kita bareng-bareng mangan, dia nak kumbe. Maiq tepada maiq, ndeq maiq tepada ndeq maiq. Mun beli kelambi bijanda, beliang anak yatim kelambi. Ini ngumbe-ngumbe. Yang ndak boleh. Bijanda ngangken ayam panggang, anak yatim no sambel dong biang daya. Sementara bangket ni dan gawe iya. Itu yang ndak boleh. Jelas nggih? Itu nyata zalim teh kan. Lamun barang-barang jadi ngumbe, tidak dianggap memakan harta anak yatim. Ya. Gitu nggih. Masih. Oke. Hukum dengan nina dan dengan tuan tanpa diberitahu suaminya. Apa hukum dengan nina nanjak inana, dia nanjak mentoakna, ya, harta suaminya. Dia kanggo dengan nina beramal, beramal ini kalau menggunakan harta suami dengan syarat muna tau semamaq ino girang nasi sili. Laguq muna tau semamaqna pemurah. Dakaq nemu di ende yang dino sili jaq dia ngumbe. Deq ngumbe ngumbe. Lamun tetau iya, dakaq tanya mudi sili doang, oh, ndeq ne bau. Ndeq ne bau. Hukumnya mencuri. Oke. Pada sekeluarga paman. Bau ente kenyamanna laguq iya pemurah dia kata laguq mudi. Paman bau ku kenyaman dua, bau dia kenyaman. Kan salah lo bau setundun bau. Laguq ikhlas yang muni ndeq ngambula. Ikhlas. Ndeq ngumbe-ngumbe dia kata badaq mudi. Laguq mun tetau paman teno ja pelit mah. Paman bau kenyaman sekeq, meni doang aku sekolah mahat akan memaling doang. Wah, wah, sing aja. Ndeq nak kanggo. Kira-kira ngene nggih. Termasuklah suami. Kira-kira. Beramal doang ndeq kanggo, apalagi sekedar dengan kuat. Ndeq kanggo, lamun semamaq taq, mun taq tau watakne ke laguq, ngono kira-kira. Nggih. Mun taq tau ya bagus ya. Mun kita badaq mudi, demen ya. Dia ngono. Nggih. Kira-kira ngono. Nggih. Malah mun de ngembeang jatah belanja 100, 50 ngembeangna bau tebait teduk-teduk sisane. Berarti belum ini. Biasa ngembeang 100 sejelo. Ngembeang tu 50 padahal ngembeang naraq. Bau tebait kering 50 jatah. Aku tahu nyawa. Ya, nyawanya. Pada so dengan berotang. Berotang litan dia mele nyaur. Hukum Islam, bau tebait barangna teduk-teduk, taniatan jari saurna. Ora sampina misalnya. Walalah tan nagi, walaupun ongkos terlalu nagi ketimbang tepeang tadi. Bisa. Iya. Ora sampina, bait teduk-teduk, laguq nyawa. Hukum nasional aja memang salah. Ini tahu nyawanya tiang. Iya. Baita sampina, kita jual sapi itu dengan harga yang sesuai dengan besar kecil sapi itu. Terus tebait jumlah kepeang taino, sisana tetulakang. Sai jadi suruh nulakangnya teduk-teduk. Atau yang malas saut-saut yang dibalik. Kepeang apa ini terserah. Kalau sudah haji, jadi haji, bisa. Jadi haji 5 juta, meli di selain. Kalau lah, malah pecah, kalau. Pelungguh yang jual sesuai. Ya, ketua anang, si dengan ceket. Ini sampai ini kira-kira pira? Oh, sekene kan tahu tanya kan. Dengan syarat tadi, jadi sampai ketahuan. Kita bicara hukum Islam. Mun kedaita kan hukum dunia. Nggih. Mun lapor itu bab lain. Kira-kira ngono. Nggih. Nengkan tanyaur misalnya. Mbe jaga pen kepeang dia tahu. Wah, mati jaga. Mbe jaga tu nebali. Kanggo tamalangnya ternyata itu lah. Ternyata beramal di masjid ke. Ya, niatang epin kepeang. Insya Allah tetap kembali kepada pemilik. Mana mati no langsung sing terima nilai alam barzah. Mun ndeq tetau anding teh nulakang utang, utang teh. Laguq mun araq keluargane tau teh sedikit biar tapi. Mun ndeq tata. Nggih. Bisa nanya ke bekelampan jauh, tau-tau bekelak, kepeng ngaji satu-satu, ketemu. Separuh tamang amat, kadu belanja separuh lebih. Kanggo. Kanggo tebelanja yang ya, laguq ngepetai leq ibina wajib tegenti. Nah. Nggih. Ya, bab iki namanya bab luqathah namanya. Ya, laguq kurang bagus, ta milik apa sekeciat siu pilih ta bareh HP ta telah. Biasa digeret yang besar itu. Ya, terus tebalaq itu memilik-milik kecuali sesuatu yang berharga. Ya. Harga beli lalu kepeng setas lalu misalnya atau beli kah. Nah, kalau kita memungut barang pungutan, sunat ya harus kita umumkan 1 tahun, ya, pengumumannya. Ya. Pertama, setiap hari selama 3 bulan. Berikutnya setiap minggu, ya, berikutnya setiap bulan. Nah, setahun ndaraq ngepe, bau tekadu. Bau tekelor, bau tekelaq. Bau tengombe, wah. Nah. Tiba-tiba wah jaq tekelaq dateng ngepe, nah, wajib tegenti. Bila begitu dia, nggih. Wah. Cukup, ke? Tinggal sekeq, nah, tinggal sekeq. Gimana seorang istri yang melarang suami untuk berbuat baik, misalnya kan pergi ke majelis taklim atau yang lain, gimana? Kombe hukum senine balaq semamane lalo majelis taklim. Ya, tergantung alasannya melarang apa. Misalnya, sing araq bebalu itu susah pada uleq-uleq. Bisa, kan dia tahu kan? Iya. Tapi kalau memang tidak ada masalah dilarang, jelas sih salah itu aja. Itu namanya wayamna'unal ma'un. Suka menghalangi orang lain berbuat kebaikan. Dah kena sembahyang, tetap kena taman neraka wail gitu. Laguq masalahne ndeqne bau kah? Lain doang kena ngaji sebutne laguq mah. Sai jago balu si deket masjid mati, buruk mati, no sinalong. Kanggo surga. Ketimbang rumah tangganya yang berantakan. Pergi tempat ketua leq senine dulu. Karena balaq semamaq dah. Oh, kalau tepat alasannya, maka tidak masalah. Ya. Tapi kalau dibuat-buat, dia ndaraq cocok-cocoknya, bahkan pelik, kan? Ya, nggak boleh. Jadi kita melarang orang lain berbuat baik kalau sudah tepat alasannya. Ya, tapi kalau alasannya juga tepat melarang, maka tidak apa-apa melarang. Kira-kira begitu. Ya. Kita kanggo angkaq langsung memonis sesuatu sebelah itu. Mari kita gabungnya dulu kesimpulan lah. Ya, supaya tidak menyesal di belakang. Ojok tesalaqang semamaq dengan, kena alasan senine, kan kita ilaq jadi. Ya. Senine sapan kita batur kan susah itu. Kira-kira begitu. Nggih. Maka yang paling bagus adalah kita pertimbangkan dulu, ya gawena otak ta dua ini. Dua otak ta, sehingga bahasanya pikir-pikir dulu. Ya gawena telinga ta dua, dengar-dengar dulu. Ya gawena mata ta dua, gitaq-gitaq dulu. Ya gawena idung ta dua ini, lubang ini. Dengung-dengungang ya dulu. Baru terucap ya sekali. Itu maknanya. Nggih? Agar dia nyesel di belakang. Kena menyesal selalu di belakang. Kira-kira gitu. Nggih. Cukup? Cukup. Terima kasih jemaah sekalian. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua. Andai kata kita di tempat masalah dengan bermasalah, baru kita jawab ya sih masalah sebaru. Nggih? Ya, kita mengaji bukan untuk pribadi, kita ngaji juga untuk orang lain. Setelah kita paham, araq batur pengetuan tahu tanggung jawab, ya, tetap ada batur. Kita kanggo nyebut ilmu, nggih. Kita kanggo. Mudah-mudahan ini jadi jariah tah. Kita bau berjariah si pembangunan, berjariah si ilmu dan sebagainya. Mari kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima وعلى آله وعلى وعلى ذريته وبطنه وظاهره وأسباب على ظواهر على معازي ومعالي وعلى ذريته وبطنه وظاهره وأسباب على ظواهر أميري وعلى ذريتي وباطني وظاهري. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفع فينا، اللهم شفع فينا، اللهم شفع فينا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. الفاتحة. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.